I get guest for the studio today. And you know say normally when I sit down top this my purple chair, e dey make brain no be small thing. And today, from the blush wey I dey blush, you suppose don know say okpo is plenty. Yeah. So please permit me to welcome person wey be say una never see this kind person for my studio before. Why? Because the kind thing wey e dey do, wey make am who e be, dey different from the regular regular. E no be skit maker, but e be like say e get small comedy for body. I don notice am. But e no be skit maker, e no be content creator, e no be singer, e no be actor. He is a music director. That's more like it. Yeah, music video director. Music video director. Please welcome to my studio, TG Omori. Wait, I for bring balloon and all these things. Ọlọ́run ṣe. Welcome. How you doing, man? I'm good. How are you? I dey, man. Abeg me introduce yourself to people wey dey watch for house. Because some people never know say na you dey behind some of those videos wey dem dey vibe to. So please tell them who you are. My name is TG Omori, aka Boy Director. I make music videos for a living, and I live for a living. Amazing. Ọlọ́run. Amazing. Welcome to my studio. I'm super, super glad to meet you. I'm excited. Because when I dey watch some of the videos wey you dey do, I dey always ask myself, say, wetin be this my guy plan? Wetin dey go through him head, you know? Like, some of the videos are always mind-blowing. E get this one especially wey I like well well. And I feel like that's, like, one of your most recent works, the bandana video. Oh, Fireboy and Asake. I watched the video, I watched the behind the scenes, I watched everything about it. Wow, amazing. Thank you, man. Yeah. So tell us, how has the journey been, you know, coming up to this point wey be say na pidgin we go use take run this interview? You know, girl, I deal with you full ibile. Nothing, because I wear chain. Trenches, because I wear chain. Wallahi. Oh yeah, make we trenches am there. I dey with you 100%. Tell us about the journey coming up to this person wey you be now. All the struggles, if you want share anyone with us, so all the drama wey follow, say you come become this person. Omo, I mean, just like every person for hood wey get dreams and aspirations to make am, normal hood story, you know, like, I grew up for Lagos here, you know. I come Pepsty too. I study for Pepsty, like, that kind, 2013. You know, then after then, that time, na act I bin wan act that time o. I bin dey follow dem act for Papa Ajasco small small that time. Dey act Super Story small small. Yeah. I never gas up like that. Okay, but based on hustle, you understand? Sapa. So yeah, that's me basically. Anything I put my mind into, 'cause me, I believe in strict discipline and dedication. You understand? 'Cause actually, no hard pass like that. If you want do something, put your mind into am. You understand? Just know say na wetin you wan do be this, and then make you just do am with all your mind and all your soul. Yeah. So na so I take look say, okay, omo, e be like say I get passion for music video, na so I put my body and my soul, everything, dey body, you understand? So from there, as I dey give them, dem dey chop am. As I dey give them, dem dey chop am. Omo, na so I just dey give them, dey go. And today, here we are. You feel me? Amazing. So no be say na plenty plenty, you feel me? Yeah. We feel you. All right, so I wan ask you, because I know say you don do so many music videos. Yeah. But if you remember the very first one wey you shoot, wey come, you know, shoot you into limelight, wey burst everywhere, 2 seconds. Yes. You know say the music video thing, yeah, you know say this our, e just be like everybody get process and levels to this thing. Yeah. You get level one, be say everywhere first burst. You understand? When I bin shoot Am I Yahoo Boy, Naira Marley that time. Na that one gone gone. Everybody say, "Who be this?" You know as the whole Naira Marley thing, thing scatter everywhere, you know, then we come shoot Soapy again. So that period, that was like 2019. Na that period, everybody come dey say, e be like say this boy, him head dey touch. You understand? So since then, the whole patterning come dey on some kind skemping level, based on one or two. Me? Yeah. Based on one or two. Yeah. Okay, so my next question will be say, you attend Pepsty, of course. You even mentioned am when you dey tell us about your journey. Yeah. You feature for some Papa Ajasco dem and some Super Story dem. But I wan ask you, e get any, wetin, which course you do for Pepsty, number one? And then two, e get any way wey that course wey you do for Pepsty take shape you into becoming who you are today? Okay, actually, na performing art I bin do, 'cause as I tell you, I bin wan act, I bin wan dance, I bin wan do, I bin wan dey front of camera, but dem tell me say me o cute. So make I go back of camera, I just dey joke. Who be the person? I just dey joke, I just dey joke. 'Cause, ah. Low key, I been wan be actor and all of that stuff. So I been do performing arts for like 2 years, you know, stage acting and all of that thing. The experience I don gather on top stage, on top going to set and everything, dancing, comedy, and everything I join together. Na im make me the director I be today. You understand? So like na general process from learning in school, then experience for street sef. You understand? Yeah, everything join. You get? So I just feel like say na all round, because to be a director be like say you be like God for the whole settings. You dey oversee, you dey see the beginning and the end of everything. So you gats get experience for acting, get experience for camera. So after I comot for Pepsi sef, I still go street, go, I still do events, still dey follow my friends, dey carry camera. So I still get small experience on top how to, so that if they give me camera like this, I go mount am proper. You get me? So all those kind of settings. So after I learn, after I do theater for like 2 years, then do camera for street another 2 years. The 4 years join am together. I take attack. Okay, so that one aside, how long e dey take you, you know, to come up with idea wey you Omo, I don shoot video on the spot before. We shoot Totori, Wizkid, Olamide and Wizkid and Adi Kawasa the day of the shoot. Just boil down to the drill ni. Anyhow you want, if na 1 month, go plan am. If na 1 year, if na that day. You know say this life, you gats prepare yourself. Always. To dey on that, to dey, 'cause omo no be joke o. To dey on full gas up, you gats always dey on full prepared. Yes. If you go take 1 year, if na two, if you like this now, make we shoot video now, no worry, make we dey go. That's why he is TG Omori. I'm telling you. He's telling you don't need years of planning. You get, Some go take years, but some fit just be spontaneous. Anyhow you come, you have to be ready to do it. But which one do you prefer to do? Do you like when they give you time to plan things? I mean, everybody loves time. Yeah. You understand? Everybody likes to do things with, nobody really like rush. You understand? But it just be like war. You understand? If you stop today, you just gotta be everly prepared. You understand? You just gotta be everly prepared. But you say if you wan go war, you go let me they give you time 2 years, make you go train everything. But if you stop today like this, you in a way, everywhere go scatter. Just kidding, just kidding, just kidding, just kidding. Where are you from exactly? Because you speak Yoruba before. Now you don speak small Igbo. I be Mr. Nigeria. General. Yeah, Mr. Nigeria. One Nigeria. Yeah, one Nigeria. I'm from Cross River State actually, but like them born me for Cross River, but I grew up for Lagos. And then I get a lot of Igbo friends. I like one Nigeria, you understand? Mr. And you even need it. You need it so you can even, Yes, you know, they help your creativity. Me, I no come from any, I'm a global citizen. I like Senegal. I dey always do Senegal. I dey always do. I feel dey, you understand? Like, I like North Africa, East Africa, everywhere. You can find inspiration anywhere. Interesting. So I mean say you don chop Senegalese jollof. I hear say it makes sense. It makes sense. I no go lie. I like, I like. Nice. All right. So my people, I don tell una say we dey with TG Omori, AKA Boy Director. Ọlọ́run. And you don't want to even miss the rest of this interview because we still have more catching up to do with him. You go know how e take feel when TG appear for the likes of Papa Ajasco, you know, Super Story, and all of those kinds of things. So let's just go and watch one video that he directed, anyone at all. Make una help us play am, make we enjoy am, make una for feel the creativity. Make you feel am. Yeah. They go feel it. Visa. So I wan ask you, which video be the most memorable one wey you go talk say you don do? The one wey dey drop, I don't know, depending on when this interview dey drop, or if na live. But I like this new Davido Feel. E dey drop soon. That's an exclusive, my people. Crazy gan, wallahi. Oh. It was the shooting, the experience was cool. I mean, I love all of my videos with Asake. I love all of my videos with Burna Boy. And so I love all my, anytime me and, funny enough, anytime me and Fireboy shoot video, they always win video of the year. Yeah. Yeah, so I love most of my videos with Fire, Ayra Starr, Rema. I mean, every of my video comes with its own memories and That's true. and story and spice, you know. Ginger So and everything. All of them get own. Me and Young John, Kizz Daniel Buga. Oh my God. Yeah, that video was mad. Like, it was like a carnival. Yeah, it was very colorful and beautiful. And even the one was shot in Senegal too. So I mean, every video with your own spice and your own element. You feel me? Chef, boy director. Shout out to you. Okay, so but which one be the most challenging one wey you don ever work on? All of them get their challenges, so I no go lie for you. But like, we go always, I mean, challenges or Yeah, challenges are part of life, you know. Yeah, that's true. So I always accept all of them with good faith. Na part of the experience. You learn from them, you know. Yeah. Anytime I go always go on set hoping for the best, but I dey always try prepare for the worst. You understand? Interesting. Ogbafia, Ogba director. You know what I like about you? You like know how to hype, you know, hype yourself. Ah, because you no go hype yourself, ke. Who you want tell? How you want to chop? No hype yourself. I no suppose ask this question, but make I ask am. Because you know I say you get your own, you dey alright, you understand? You dey. Person carry trouble come meet you. You dey equal to the task. I no dey, I no get power. I beg you. This question no dey for my question, but please, off camera, I want to ask him. You and Portable, what was the dream with Portable? Portable. Portable. Portable is my. I shot Zazu for him, so like, yeah, he's one of those street artists that really like me. I'm that kind of person. If I see a street artist that is doing fine, I like to support him. It's nothing like Portable is. Everybody knows Portable. He's just that guy. He's just Portable. Yeah, he's just Wahala, Portable. Yeah, wahala, wahala. So if you take Portable too serious, you won't kill yourself. Yeah, that's true. So like we're just chilling. That is what. That is what. So of all the people you don mention to us, say you don work with, Fireboy, Asake, Ayra Starr, and Davido, of course. Who you go say you don enjoy working with? This is not to spite anybody else, but like, you know, in terms of person wey dey give you room to just do your thing, to create your thing without putting mouth. I mean, all of them actually allow me flex. It's actually weird and funny. Like every artist that comes to me always be like, TG, this is the song, do you? At least for the past 3 years, it's been that way. Starting up with Naira Marley, then that was how it was. When I shot Am I Yahoo Boy Soapy, he did not even ask for the treatment or anything. Me and Asake, the same thing. Me and even with David, when I sent him the treatment, he was like, "Let's do it." You know, so like, I don't know. I'm lucky. I'm blessed to have people that actually want to see me do me. You know, so everybody dey on bizarre, bizarre. You understand? Apart from some few people, wey be say, you understand, but everything bizarre, bizarre. You understand? That director. Before you come up for here, I go don learn this your slang. Ogba director, bizarre, bizarre. That is one. So I want also ask you, shey na just music videos strictly, or you dey also shoot commercials? I shot a couple commercials, you know, but like I like music videos more because of my freedom to express myself. Commercials are always very rare because you have a lot of things to consider because it's a commercial. You have a lot of boundaries and all of that. But music videos, most times, the artists allow me, give me, because me, I love my creative freedom. I like make I just go set. If you spoil for set sef, we go find way. But you see, commercial, if you, wetin you tell them say you wan do, now you go do. You don't want hear anything. No, No change in plans. You go cut rice. You go If anything happens. You go, they come carry for house. So commercial is like, but it's beautiful. I mean, people pay because I mean, it's a corporate organization. They like probably people have gambled with their money too much. So they pay you do your job. But I mean, me, I'm that kind of creative that love my freedom. You understand? It's never always about the money. Yeah, you don't want to be in a box. Yeah, it's never always about the money for me, you know. Even though I love the money, but like, it's never always about the money. Because they pay me, no mean say sometimes I want to go on set and let's change the whole concept on that day of shoot because I feel that way or you feel that way. I like that freedom, and that's how most of the best videos of, or most of my favorite videos come out. You get, but commercial, if you tell them say pin go dey here, if you go put knife, you go answer for court. Definitely. And some of your music videos are actually very, very, you know, like dangerous and all of those things. Like the bandana video was, I was like, these people, are they not going to fall down? Like, what's going on here? Ọlọ́run sẹ́. Please permit us to just quickly go on another very short break. He is pressed for time because na boy director, you know, bizarre, bizarre. You understand? You don dey see am. He get shoot tomorrow. I dey on set like this. He say he no even sleep. He just come from airport, 5 a.m. He never sleep, and he's here with us. I'm very, very honored. Na guys dey here now. Now my people, I don dey this studio. I was in this studio 8 years ago. Oh, can you imagine? Well, I think is it 8 years ago, 2016? No, 2015. That's about 8 years ago. Breakfast show. Yeah. Now home I come. Let me see. Amazing. Hi, what's your name? My name is. I'm the presenter of this show. Tell me where you. I'm Ebube. I'm a presenter. No, this is my show. What do you mean? Where's my show? Na my show be this. Hello, please cut the camera. I'm a big fan of his. If I get song wey I wan sing, yeah, and I get million, million, because I know say, I know say e no dey cheap at all. It's not cheap. Don't even, if you have 5 naira, don't come here. You have to have Come and try your luck. Eh, okay. Well, I heard the joke. No go try your luck. So yeah, so but if to say I be singer, wey I no be, I get that kind of money, na TJ I go definitely want make you shoot my video. So if you be upcoming artist and you dey find that money, dey pray say make you get money, make TJ shoot your video. Okay, so TJ, let's talk about. I been want ask you, say little birdie told me that you used to do comedy and blah blah blah, but I saw it firsthand, you know, behind the scene when you dey make us laugh for studio, and even with the interview, you don dey make me laugh since. Na just good vibe, ne? So are you still planning to dabble into comedy? I mean, comedy. To me, I don't know if this sounds disrespectful, but to me, I don't think comedy is a career. I think it's a way of life. You know, it's just things that spice up life, humanity itself. Yeah. I don't need to Just catch cruise. I don't need to put on for status say I'm a comedian to be. I understand say na career for a lot of people, but like, yeah. I just like to be happy, man. You know, have fun, catch your cruise, you dey with your make people laugh around you. No be every time go dey, you understand? Be a, you understand? Bizarre, be serious, but you understand? So sometimes everywhere dey, you go just make everywhere megwe, make everywhere sempe. You feel me? So it's not like, I feel like comedy is those small, small spice that make life beautiful. You know, like give person small, you understand, compliment, ginger, you know, make person laugh. Compliment somebody once, put a smile on somebody's face. You no take anything for your body. So to me, from time, people to say I was doing comedy because I'm a comedian. No, I just like make all of us, if I dey somewhere, make nobody dey sad. Why we dey sad? Yeah. Nobody dey on bizarre. You understand? We go, well, we dey all right. You feel me? So, make we dey like, the comedy with me is part of life, you know? Yeah. Even if I dey shoot once, once, just to drop am. Yeah, just to make everybody, helps the workstation, make everybody. When you're not saying, "All right, guys, let's do this." You understand? Life Because you used to shout sometimes, like, bah. They no dey hear what, abi which one? Bro, life hard in general. So sometimes we just use comedy to soft am. But we just dey infuse some kind small, small comedy so that everything go just, or else everybody, anger issues go choke for street. Better anger issues. Our anger no good for this country. Hey. Black people anger no dey dey easy at all. What's good about the money? What is good about the money? When I don trek from Bro, you don waka from from beggar. Go reach Ojodu beggar. What's good about the money? Good morning, sir. What's good about So I was like, comedy is actually good. Yeah, so once, once, just all those meme, na dey help us for Instagram. Very well, small, small. Honestly. Yeah, if you get meme, share am to me. I'll share to you. I go share with you, no worry. You get? So, make we just dey on bizarre. Okay, so, final set of questions. We'll rush this one because e dey very busy. I dey talk am again. So you play the role of a police officer in one Papa Ajasco. Get one, one, see. Na 2 seconds I flash. You remember am? Yes, na the first time they give me kpa for shoot be that. Small, they count am for me. I lie. They come carry me. They say I dey police officer that time 'cause I black tall. I mean, I just say they come carry me go out and know I say I go be love interest. Police officer. Hey, for chop small kiss. You no understand? Because na romance na. Ọlọ́run gbọ́ sẹ́. Officer Sanko. Hello. Action. Hello. Don't move. But it was fun. I loved it. That was the first time I was gonna be on set. It was, bro, it was fascinating. I met, like, my idols, people I've always looked up to. Yeah. And it was beautiful. It was a wonderful experience. It was a life-changing experience for me, you know. I got to see that, okay, I mean, I can't lie. That was the first time. Okay, I think that was the second time that I was on set. Oh, yeah, probably the first or second. But it was a wonderful experience for me. Nice. I gather my family for front of TV that they wait. Una go see me soon. Make una wait. Where you dey? No worry, just wait. Flash like this. I go my neighbor side. Go watch am. But I mean, shout out to God, man. It was wonderful. It was wonderful. Amazing. We're going to most definitely see that video of him in Papa Ajasco and company, definitely. Where is the child? We sold the baby. We sold the baby to one Mrs. Samuel. I hope you remember. Let me. I'm here, you know. And what have you come for, sir? Honorable Chief Jide, a retired professor with degrees from all over the world. By the grace of God, I'm the chairman of this street landlord association. I came to collect the monthly dues, but as I can see, people are so busy. I come back later. Hold him up! Hey, don't let him go. It's with us. Oh, yes. He's always coming here to take bribe so as to be able to cover us up. Chairman, that is preposterous. Ah, a man of my caliber and unquantifiable esteem cannot stoop so low to be dealing with a baby factory. Excuse me. Oh, and who told you it's a baby factory? I like that. Man of caliber, restore us. Arrest this fellow for me. Chairman, shut up. Come on, move. Yes. If you don't move, you move. Move. Look, but it's okay. Me, I be old man. Move. Me, I be old man. I no sabi all this wahala. Move. Move, sir. Move it. Where are the girls? Where are the girls? Hurry, go get the girls. Move. Hurry, get the girls. Look at that. This way, this way, please. Are these all? Are these all the girls? Are you sure? Now move them to the car. Move it! Officer! Move! Move! Move the girls. Move! Don't tell me that one, no. Don't tell me that one. We are with us. We are together. Please, ladies, move. I swear, I'm not part of this. Eh? How can I confront? Come, come, let's go together. Together. Officer, officer, I don't do this. Please move to the car, sir. Move. Ladies, please. Move. Okay, so how you come take feel when guy like you from humble beginnings, you know, begin make waves for the entertainment industry, begin know you? Yeah. Was the whole fame thing that was coming, like, shey e just dey make you feel like, ah, no, no. Were there moments where you wanted to hide and off your phone and say, no, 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 I can't do this? Omo, I can't lie. Most times, yeah, 'cause me, I'm me. You understand? Like, nothing else. Honestly, if you meet me in my space, I'm me. You understand? I try to keep myself sane, like, still, 'cause fame is a crazy high. E be like highness, you understand? Sometimes, 'cause once you step out and I don't, every day now dey press money go trenches. I don't, na that pressing money go be my problem. I no get issue with every, mo ti tẹ owó ta lójoojúmọ́, 100 ta, 200. If I go outside now, tíjọ́ mo tẹ owó fún trenches. Trenches fẹ́ pa mí sẹ́. Ẹ charity. Mo ti tẹ owó ta sẹ́, ẹ jọ̀ọ́ ẹ gbà mí, mo ti tẹ owó ta. Just kidding, just kidding, just kidding, just kidding, just kidding. But e be like say I dey notice say that because we meet Asake for one, that Davido Timeless concert. Yeah. Àwọn boys, dem no gree make e go. Mo fẹ́ tẹ owó ta sẹ́, somebody called me out that day. That day I don tẹ owó pa like this. Na 2K remain. I give them. They say I go give them 2K. Say I go give, say me, e come outside for blog. I explain myself. Oh, I explain myself tire. Who I wan tell? No evidence. Na dem video me. The guys video me say I go give them 2K. And before I enter the estate, I don tell for security guard. Yeah. I don first press. It's not an easy life at all, definitely. Bro, and na camera action money. No be say I no dey do, na camera light action money. Mo ti tẹ. You understand? So I think that is, apart from that, every other, I mean, I love being celebrated. You know, you come outside and people be like, "Oh God, your works are amazing," and all of that. I mean, I like that I'm here. You people want to listen to me speak. It's a wonderful feeling. Yeah. I'm always grateful to God for that. I mean, that's almost every young boy's dream, you know. Everybody wants to be celebrated. I mean, I feel like that's the concept of being a celebrity, being celebrated for what you do. What you do. Yes. You understand? So it's a beautiful thing. But trenches, ẹ rọra máa, mo ti tẹ owó pa fún iṣẹ́. Ẹ ṣàánú ajé, ẹ jọ̀ọ́. Mo ti tẹ owó pa fún trenches. Oh Lord. Make trenches even press money for. Okay, moving on. When you no dey create, when you no dey do video, when you no dey, you know, do your director work wey you dey do, what do you like to do in your own spare time? You say you like your space. Yeah, I love to chill a lot. Like, I fit dey by myself 3 days. Make I just dey. I just dey scroll through my phone or dey research. I just like to breathe because sometimes the work is taxing. So any small opportunity I get to breathe, I breathe. I'm not the poor, but I love to breathe. Let the poor breathe. You understand? I like, na oga talk am. So let TG breathe. Enter with the towel, I dey breathe. You understand? So I just like to breathe. I wan ask you say, you get any hidden talent wey you get, but no need to tell me again. This comedy, go, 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 na be the hidden talent wey we don, but is there any other thing that you know how to do very well? I play football. I used to play football a lot. I mean, the beautiful thing about me is I did almost every possible thing. Like, as I said, anything I put my mind into, I can do. You know, like, I do every possible thing. I play football, I dance, I do anything. Anything. You know, like, I like to be part of the society. Yeah, interesting. You know, if I come outside and na Suwe dem dey play for my front of my house, we go play Suwe. You go join them. You understand? Like, I like to be part of the whole, I like to be part of the society and make things happen. And you still look like a pretty cool, humble guy. Like, I see that in you. We dey on chill, like, no, life no hard now. Na people dey stress am. I honestly think life is not that difficult. You know, like if you put so much on yourself, you go just dey stress yourself. It's gonna weigh you down. That's true. And that's why people end up depressed and all of that. Take the days as it comes. You understand? You can't change it. Me, I don't let me drop motivational quote for here. Like, start now. I fit motivate the cameraman, make it, cameraman fit carry. Dey follow you dey go. You motivate cameraman like this, cameraman. Oya, piano go dey follow you dey go. Instead of that cameraman go dey follow you dey go. Ọlọ́run sef. All right, so, one second to last question, basically, because you go still help us thank your fans, you go motivate youths dem. Ọlọ́run. But before that, before we reach that point, I wan make we talk about upcoming projects. You don give us small hints about, you know say this hint wey you give, e fit as e sweet my belle. Ọlọ́run, na exclusive, because Davido's video is dropping and TG worked on that. Feel it. I don dey wait for that video. Ó ti pẹ́ gan. Everybody, the whole world. Dem don request for am tire for my hand. Me, I dey wait for the video. Honestly, Ebube play us Feel It by Davido. I say the video never drop. Ọlọ́run. So now to be hearing that TG works on the video and it's coming out soon, you have to wait very well. Don't worry, it will be worth the wait. Trust me. So apart from the Davido own, any other projects wey you dey Videos, me and Young John working on something. Me and Seyi Vibez, Deja Vu. We have Deja Vu coming. I shot last night. We shot Ex-Convict. Wow. For Shallipopi. We shot a couple videos. Oh, they say, "Hello, Mox Boys." Yeah, we shot, yeah, I mean, I'm just around for a minute and I've worked on a couple stuffs, you know, so. Yeah. Yeah, I mean, there's always something new coming with TG Omori, you know, you can never, you just stay tuned to your TV, you're gonna find out. You feel me? No pressure, man. Get me? No. TG, abeg, if I fall down for here, na one cow. Ẹ tún tẹ pa lọ́sàn-án. Máa tẹ ó pa sẹ́. If I down, máa tẹ $1 million, máa tẹ sí ẹ sẹ́, straight up. Thank you so much for coming. I've enjoyed myself thoroughly. And the question I go want ask you last, no, not be even question, just help us motivate people wey dey watch, wey dey look you. Stay blessed. You are motivated. You, if you like, give up, no go hustle. Just kidding, just kidding, just kidding. I mean, as I said, if you watch the interview from the beginning, yeah, just be real to yourself, you know, like, do you, you know, stay dedicated. Anything you want to do, put in your mind, do good to people. Don't try to, everybody's trying to run street on everybody. Yeah. You understand? The hustle is too much. Everybody just want to hustle everybody. Free your mind. And bizarre. Yeah. Don't forget to bizarre. Okay, so what do you have to say to your fans who have supported you since the days of your... My fans know now. And my fans' fans. So I love my people and I appreciate every one of them. You know, like, I wish I can marry all of them, all the female ones, all of them, marry all of them. So put them. Wonder, no, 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 no. That's why I specify. You understand? And all the male ones, bring all of them together, make we flex. Okay. You understand? I love everybody. I want make all of us dey bizarre. You understand? Amazing. So, thank you. Anywhere you see me, Let me know. If money dey, ma tell you, I'll press money go trenches. Okay. Just kidding, just kidding, just kidding. You're not kidding. Let me go sing. Me sef, I don hear, ṣé ẹ gbọ́? Just kidding, just kidding. Ó máa tẹ́wọ́ sí mi lénìí. Màá dẹ̀ sọ fún yín lọ́la pé yes, ó tẹ́wọ́ pa. Just kidding, just kidding, just kidding, just kidding. Thank you so much for coming, TG. God go continue to dey bless the work of your hands. Amen. E no dey easy. More creativity to your brain, basically, and more health, more good health, because e no dey easy to dey stay awake all night here and there. And you say you been dey play, but which position you play? Because I know about football o. Which position you been dey play? Me, I dey play from 10 to 9. That me do like that. Yeah, 10 to 9. Because Chelsea dey sign anything now, so maybe make dem sign. Al Ahly I wan go. Project Mbappe. That kind of money. Project Mbappe, we no follow them. Which club you dey? So you dey watch football? Which club you dey support? Manchester for life. Which Manchester? Manchester United. Which every other Manchester na counterfeit. Come dey go, come dey go. Manchester United. Come and be going. Thank you for coming. Oh yeah, I dey go. Okay, my people, I'm still here, and I know, and I know, and I know. You see say I tell you, and it happened like that. Abi I lie? I no lie. I delivered, and I even over delivered. We over delivered, myself and TG Omori, AKA Boy Director. When you dey hear Boy Director, na him be that. And when you dey hear Pefti, no dey talk say, "I don't want to go to Pefti." Please, if na Pefti you fit go because you be creative person, like you wan dey use your brain or your talent dey make money, go to Pefti o. Oseso, don't even waste time because you have seen it. Macaroni, TG Omori. These ones are the ones that I'm always remembering at the top of my head. Omonla sef, yes, you know, so many other people. So if you know say you dey like wetin these people dey do and you wan be like them, start from going to Pefti. I'm giving you expo. All right, yes. So please do well to enjoy the rest of your weekend. I dey for you always, always. My name na Ebube. Don't stop watching WAP TV and don't stop watching the Beat Zone, because anytime, any day, anywhere, anyhow, I fit just spring up this kind surprise on you, bring better, better, correct, ogbonge person wey I know say you go wan watch. Not only say you wan watch the person, person wey I know say yes, when e come to the Beat Zone, e go match our energy, e go match our vibes. He matched my vibe and my energy. In fact, I think he was more than I am. But any which way, we don run am. Thank you. Have a beautiful day ahead. Love you guys. See you when I see you.